لعل نرجو لأخينا محمد الرفيع يحيى ليبدأ هذا البرنامج. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صاحب الفضيلة الأستاذ محمد عارف بدري حفظه الله تعالى. صاحب الفضيلة الأستاذ محمد نور إحسان حفظه الله تعالى. صاحب الفضيلة رئيس فقيه محمد أمير الإكرام وأصحابه بارك الله فيهم. صاحب الفضيلة رئيس فقوس فجر الفطرة وأصحابهم بارك الله فيهم. صاحب الفضيلة رئيس رجال دعوة مهاتر فطني وأصحابه. صاحب الفضيلة رئيس رجال ريسيت سوچipto وأصحابه بارك الله فيهم. فالحمد لله الذي بنعمته نجتمع هنا في هذه الفرصة الكريمة في هذا اللقاء السعيد، وهو تحويل منصب هيئة الطلبة بكلية الإمام الشافعي بجنبر عام الخدمة 2020 إلى عام الخدمة 2021 ميلادية. أنا محمد الرافع يحيى طالب من قسم الأحوال الشخصية مستوى ثالث، وكنت في هذه الليلة كرئيس الجلسة، فاسمحوا لي أن أقرأ لكم ترتيب البرامج في هذا اللقاء السعيد. البرنامج الأول الافتتاح، الثاني قراءة القرآن الكريم، الثالث كلمة التقديم، الرابع قراءة التقرير السنوي، الخامس إعطاء درع التذكار الرمزي، السادس تحويل منصب رئيس القديم لرئيس الجديد، السابع قراءة العهد العملي، الثامن تعريف بالوزراء الجدد، التاسع كلمة من رئيس هيئة الطلبة الجديد، العاشر الاختتام، 11 إعطاء الجائزة المقابلة. فنبدأ إلى البرنامج الأول ألا وهو الافتتاح. فحيا نفس هذا اللقاء بقراءة البسملة. بسم الله الرحمن الرحيم. البرنامج الثاني وهو قراءة القرآن الكريم، يتلوها أخونا الفاضل أحمد فوزي طالب من قسم علم الحديث مستوى الثالث. Pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh saudara kita Ahmad Fauzi dari Prodi Ilmu Hadis. Padanya kami persilahkan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم
مجيد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله والشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين بيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم وإذا للفسقوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan ala qiraatihi wa tilawatihi. Asallahu an yanfa'ana biha fid darain. Al-barnamij at-tali wa huwa kalimatut taqdim. Al-kalimatul ula yulqiha al-ustadz Muhammad Arifin Badri hafizahullahu taala. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Al-Ustadz Muhammad Arifin Badri. Falyatafaddal mashkura. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'du. Ayyuhal ikhwah, awalan ahmadullah azza wa jalla ala an manna Allahu alaina bihadha al-liqa' في هذا المساء لهذا البرنامج النافع خاصة لكليتنا الحبيبة كلية الإمام الشافعي للدراسات الإسلامية. وهذا البرنامج من البرامج المهمة لتنمية مهارة الطلاب لا صفي، فإن مهارة الطلاب يجب أن تنمى وتطور لتكون عونا لكل طالب في مستقبل أمره، فإن اكتساب العلم يجب أن يقارنه اكتساب العمل، فإن العلم غير محصور على علم الكتاب والسنة فحسب فهما
تعلما، بل العلم يشمل العلم العملي، أي كيف تعمل بعلمك وكيف تدعو الناس إلى ما تعلم وكيف تصبر على كل ذلك، الصبر على العمل والصبر على الدعوة إلى العلم. فهذه كلها بحاجة إلى اكتساب علمه والتدرب على سلوك طريقه. ولهذا هذه الهيئة، هيئة الطلبة في كليتنا الحبيبة، من الوسائل المتاحة في كليتنا لجميع الطلاب ليتدربوا ويكتسبوا خبرة ومهارة على إدارة المجتمع وإدارة نفسي أولا قبل إدارة غيره. فإن من أهم وسائل النجاح في حياة كل مسلم هو قدرته على إدارة نفسه، إدارة وقته وإدارة ماله وإدارة طاقته وإدارة عقله وكل ما أتاه الله عز وجل من الإمكانيات، وكذلك إدارة ما حوله إما من مجتمع أو بيئة أو غير ذلك مما يحيطه. فمهارتكم على إدارة هذه كلها من عوامل النجاح في الحياة. فإن الناجح في كل باب والناجح في كل مسألة هو من قدر على استغلال، هو أقدر الناس على استغلال ما تيسر له من إمكانيات، سواء كان من إمكان نفسه أو إمكانية من حوله من الناس، وكذلك ما آتاه الله من علم ومال وصلات وغير ذلك. ولهذا أوصي نفسي وكذلك جميع الإخوة على أهمية الإخلاص وكذلك صدق النية وبذل صدق الجهد لتنمية هذه المهارة بانضمامكم في هذه الهيئة النافعة بإذن الله عز وجل. فإن كسب هذه الخبرة وهذه المهارة من أهم ما ينفعكم في مستقبل أمركم، سواء كان في ما ينفع نفسكم أو ما ينفع أمتكم. فإن خير الناس أنفعهم للناس، إن خير الناس أنفعهم للناس. وكذلك إمامة الناس ورئاستهم، فإن العالم إمام لنفسه وإمام لقومه. فمن لم يتدرب على إمامة الناس وإدارة شؤونهم وتحمل أعبائهم ومصالحهم، ولم يتدرب على بذل ما عنده لجلب مصالح الناس وتقديم مصالح العام على مصالح نفسه، فإنه لن يتمكن أو يصعب عليه أن يكون إماما. فإن من قواعد الإمام المقررة في الشرع أن الإمام، أن الرئيس أو المسؤول يجب أن يكون دائما يقدم مصالح مأمومه على إمامه. ألا تسمعون إلى قوله صلى الله عليه وسلم: ساقي القوم آخرهم شربا. فهذا مما نستلهمه من هذا الحديث الشريف، فإن ساقي القوم آخرهم انتفاعا آخرهم تنعما. فقد كان صلى الله عليه وسلم أسوتنا في هذا. ففي مسيره إلى الغزوات كان دائما يكون في مقدمة الجيش، فإنه في مواجهة العدو
ومقابلة العدو، ولكن عند القفول وعند العودة يكون صلى الله عليه وسلم في آخر الجيش، فإنه في كونه في آخر الجيش يكون أول الناس عند مواجهة ما يلحقه من العدو، وكذلك يكون آخر الجيش، فلعله أن يكون في الجيش مريض أو ضعيف أو من يحتاج إلى مواساة، وهكذا كان شأنه صلى الله عليه وسلم. ففي المخاطر والصعاب يكون أول من يقدم عليه، وفي النجاح والفلاح والنصرة يكون آخر من ينتفع ويستفيد من هذا النصر، حتى يكون آخر الأمة قد ناله شيء مما رزقه الله من نصر وعز وسلامة. فهذا يحتاج إلى التدرب وكسب المهارة في ذلك، فإن العلم يكتسب بالتعلم، وكذلك الإمامة والصبر والجلد والصدق في خدمة غيره يحتاج إلى التدرب ويحتاج إلى التمرن. فمن لم يمرن نفسه على تقديم مصالح الناس، تقديم مصالح العامة على مصالح النفس، فإنه يصعب عليه مهما أنيط به من مسؤولية ومهما أنيط به من مهام، فإنه يصعب أن يقدم مصالح الناس ولا يهمه إلا مصالح نفسه، وهذا من أعظم الخيانات. ولهذا احتسبوا الأجر من الله، واحتسبوا انضمامكم في هذه الهيئة مما يجب وما ينبغي على طلاب العلم الاحتساب فيه، يحتسب الأجر، فإن هذا من جملة العلم الذي يجب طلبه، فإن العلم بالتعلم والحلم بالتحلم، نعم، والصبر بالتصبر، ومن يتصبر يصبره الله، وكذلك سائر الصفات الحميدة فإنها تكتسب بالتدرب والتمرن. الأمر الثاني الذي أحببت التأكيد، يجب علي أن أقدم أو أتقدم بالشكر والعرفان لجميع هيكل تنظيم هيئة الطلبة السابقة على ما بذل وما قدم من برامج وكذلك خدمات لإخوانه الطلبة. فقد مر بنا حالة حرجة، لا سيما في بداية ظهور هذا الوباء، فقد كان لرجال هيئة الطلبة اليد الطولى وكذلك دور ملموس في خدمة إخوانه الطلبة حتى تمكنوا من السفر، وكذلك تمكنوا من ترتيب أمورهم في حالة حرجة جدا. فقد كان عند أول ظهور هذا الوباء، نعم، كثرت المخاوف وكذلك الإشاعات وكذلك القيل والقال، لكن بفضل الله ثم بفضل جهود الإخوة في هيئة الطلبة استقر الأمر وسار الأمر على ما يرام، فجزاهم الله خيرا وبارك الله في أعمالهم. والأمر الثالث، أهنئ الهيكلة الجديدة لهيئة الطلبة في كليتنا الحبيبة، فأسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يوفقهم لتحمل هذه المسؤولية في إدارة
وتنفيذ مشاريع وبرامج الهيئة. أسأل الله أن ينفع الجميع في هذه البرامج ويبارك في هذه البرامج الموضوع والمرتبة من قبل الهيكلة الجديدة. أخيرا أوصي نفسي وكذلك جميع الإخوة أن يتذكر دائما أن انضمامنا إلى هذه الكلية وانضمامنا في هذه الهيئة طلبة وكذلك تنفيذ البرامج الموضوعة لهذه الهيئة ما هي إلا جزء لا يتجزأ من مسيرنا في طلب العلم، فكما أشرت قبل قليل إن فهم العلم يحتاج إلى دربة، وكذلك العمل به في خاصة أنفسنا يحتاج إلى دربة وتحمل مشاق وتضحية، كذلك دعوة الناس إلى ما تعلمنا وما علمنا، وكذلك الصبر في سبيل ذلك كله يحتاج إلى دربة. وانضمامكم جميعا في هذه الهيئة جزء لا يتجزأ من مسيرتنا في طلب العلم بهذه الكلية، ولهذا احتسب على الله وأبذل وليبذل كل منا ما يستطيعه من مساع وكذلك من رأي وفكر ليكون عضوا نافعا لنفسه ونافعا لإخوانه، سواء كان في هذه الهيئة أو خارج هيئة الطلبة، فإن النفع يجب أن يكون عاما للنفس وكذلك لمن حولنا من طلاب العلم وغيرهم من يرجى أن ينتفع بما تعلمنا وما عملنا. وختاما لكلمتي أشكر فضيلة الأستاذ دكتور محمد نور إحسان على ما تفضل وما تكرم به من إرشادات وتوجيه لهيئة الطلبة، فجزاه الله خيرا على ما بذل وما قدم في إشراف وتوجيه هذه الهيئة المباركة بإذن الله عز وجل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا على كلمته الطيبة، عسى الله أن ينفعنا بها في الدارين، آمين. الكلمة الثانية يلقيها الأستاذ محمد Nur Ihsan hafizahullah ta'ala. Sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Al-Ustaz Muhammad Nur Ihsan. Padanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah ilahu al-awwalin wal akhirin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin wa qudwatul mu'minin. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ahmadullah azza wa jalla ilaikum jami'an wa ala wajhil khusus fadilata al-mudir ala ma tafaddala wa ala ma qaddama wa ala ma nasaha وعلى تلكم الكلمات الجميلة النافعة التي أسأل الله عز وجل
أن يجزيه خيرا وأن ينفعنا بما سمعنا. ثم إليكم أيها الإخوة بصفة خاصة أيضا أعضاء هيئة الطلبة القديمة والجديدة وجميع الإخوة المشاركين في هذا المساء في هذه الليلة المباركة، وأنا على علم بأنكم في شغل شاغل في استعداد الاختبارات ومراجعة وإلى غير ذلك، وأسأل الله عز وجل أن يسهل لنا الأمور وأن يوفقنا لكل خير في الدنيا والآخرة، وأن يكتب لنا ولكم النجاة في الدارين، اللهم آمين. وأصلي وأسلم على من بعث الله رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، وفي الحقيقة لا يبقى لي من الكلمة وقد ألقاها فضيلة الأستاذ فضيلة المدير، وكل ما يعني يختلج في صدري ويجول في ذهني أن ألقيه وقد سبقني إليه وهو أهل بذلك، فجزاه الله خيرا. وإن كان للمشاركة فأشارك ببعض الكلمات. فأول الكلمات أريد أن أسمعكم إياه: الحمد والشكر لله تبارك وتعالى على أن يسر لنا هذا اللقاء مع هذه يعني الجائحة كورونا، ولا ندري إلى متى سينتهي هذه الجائحة. ابتلانا الله عز وجل ليعلم صدق الإيمان واللجوء إلى الله عز وجل والصبر، فأفضل العبادات بمثل هذه الأزمات هو الصبر واللجوء إلى الله عز وجل وكثرة الاستغفار. أسأل الله عز وجل يوفقنا لذلك جميعا. فالحمد لله، واستخلاف يعني منصب هيئة الطلبة في هذا العام الدراسي هي في الحقيقة طريقة جديدة بنوعها، نوعية جديدة ما كنا نعهدها من قبل ولا علمها آباؤنا ولا أجدادنا من قبل. نعم، لم يسبق إليه أحد من العالمين، لكن إن شاء الله عز وجل أن يكون استخلاف بهذه الطريقة مع تباعد الديار، ولكن أعتقد فإن القلوب متقاربة، فكأني أحس وأشعر يعني بالجلوس بجواركم الآن. نعم، فجزاكم الله خيرا. فكنا نمرح ونفرح والحديث يتخلله الابتسام في ذاك المسجد، مسجد الرحمة الذي ما شاء الله، ولكن لا يتيسر في هذه المناسبة هذه الجائحة. فأسأل الله عز وجل أن يتم لنا المنة ويجزي لنا الأجر والمثوبة. نعم، فكذلك أشكر الإخوة المشاركين الجميع. نعم، وبلغني أن زوم جوهز لأكثر من 500 طالب، لكن الذي رأيتم يا فضيلة الأستاذ مدير فقط اللي حضر يعني 58 فقط المكتوب للمشاركين، فعذرونا عذرونا على هذا. يعني الإخوة بذلوا في الحقيقة ونشر الرابط، لكن الظروف جائحة، استعداد للاختبار، ربما الآن يستمعون إلى تسجيلات دروسكم إلى غير ذلك، فأعذرونا وعذروا أبنائكم. نسأل الله أن يجعلهم في حسن ظننا في كل وقت وحين. أسأل الله يكتب لهم النجاح. نعم، وأن يحفظنا من كل سوء ومكروه. بارك الله فيكم جميعا. طيب، وبعد ذلك أشكر الإخوة الأعضاء
ما أدري هل نقول قديمة، لأن كورونا يسمى مستجدة يعني جديدة، واستخلاف بمناسبة ظهور كورونا أيضا. على كل، على رأسهم أخونا وأستاذ شتور محمد شتور، مولانا إحسان، بارك الله فيك. صلى الله يتولانا بالتوفيق وأن يحسن إلينا جميعا، فأسأل الله عز وجل أن يجزيه خيرا، وعلى جميع منسوبات الطلبة القديمة. ولا أحفظ يعني واحدا الآن. أنا أعتذر، أنا ضعيف في حفظ الأسماء، لذلك أنا ما التحقت بكلية الحديث، أخذت كلية الدعوة وأصول الدين. نعم، واعذروني، ولكن أسماؤكم مكتوب عند رب العالمين، ولا ينسى خيراتكم وما قدمتم من الجهود المشكورة، يعني يستحق أن تذكر وتشكر، فجزاكم الله خيرا. نعم. ثم وأهنئ بتعيين هيئة الطلبة الجديدة جميع منسوبيها، الذي يرأسها أخونا الأستاذ أريانجا رمضان من قسم علوم الحديث، أليس كذلك أريانجا؟ بلى يا أستاذ. بارك الله فيكم. وفيكم. وفي الحقيقة عندنا قسمان، علوم الحديث وأحوال الشخصية، ولا ينقصنا شيء، لا ينقص يعني تقديرنا لكل قسم مهما أو أي واحد ممن انتسب هذه الكلية تولى هذا المنصب الهيئة، سواء كان من أحوال شخصية أو الحديث، فالأمر سيان. وهي في الحقيقة فرصة ومناسبة للتربية الذاتية وترقية القدرات وتنمية المواهب والقدرات في إدارة وإدارة النفس، وإدارة الزملاء، وإدارة البرامج، وإدارة الوقت، وإدارة المجلس. نعم، وكل هذه كما تفضل أستاذنا أستاذ عارفين بارك الله فيك، هي في الحقيقة يعني لمن أنفع الوسائل تلقي هذه الخبرات وهذه التجارب التي سوف تعرفون فائدته ونفعها بعد تخرجكم بإذن الله، ونزلتم في ميادين الحياة تخلطوا الناس وتدير أمورهم، وقد ربما يعني يناط إليكم إدارة أمور المجتمع. نعم، وهذه الأمور كلها سوف تعرفون فائدة ذلك بإذن الله. ولذلك يعني لا يتعلم أحد منكم والله أنا مشغول لا أستطيع، مشغول بالدراسة، وأنا القصد الأساسي هو طلب العلم وتحصيل العلم والحفظ والقراءة والفهم، فلا أشارك في مثل هذه البرامج. هذه في الحقيقة نظرة قاصرة، وهو في الحقيقة هذه التربية غير مباشر بمعنى لا صفي. نعم، وليست التربية وليست التعليم فقط مجرد تلقي العلوم في الفصول وعبر السماع التسجيلات، بل هذه في الحقيقة تربية مباشرة، كيف إنسان يتلقى المعارف والخبرات والتجارب في إدارة نفسه وإدارة آخرين وإدارة وقته وإدارة المجلس وإدارة الأنشطة إلى غير ذلك. نعم، بارك الله فيكم جميعا. ثم أوصي نفسي وإياكم جميعا بتقوى الله عز وجل، إخلاص النية. إذا كان الأمر المباح إذا صاحبه النية تكون عبادة، وكيف بأمر مشروع، طلب العلم والتعاون على البر والتقوى، وكل ذلك بلا شك أولى أن يكون يعني يكون هناك أمور عظيمة عند الله تبارك
تعالى. ثم التعاون البر والتقوى، والتعاون البر والتقوى. الإنسان ضعيف لنفسه ولكن قوي مع زميله ومع أصحابه ومع زملائه. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول ونبي موحى إليه، يوحى إليه، والله ورب العالمين وفقه ويكلأه ويحفظه، ويحتاج إلى الصاحب في هجرته، وما بالنا نحن إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يحتاج إلى الصاحب يكون أبو بكر، ويأتي إلى أبي بكر، نعم، يكون رفيقا له في هجرته صلى الله عليه وسلم. وكيف بنا نحن؟ ومن نحن؟ لا مقارنة أصلا. فلذلك نحن بحاجة، وأنت ضعيف بوحدك، حول ولا قوة إلا بالله، ولكن قوي بإذن الله مع زملائك ومع أحبابك ومع الإخوة الطيبين. وهذه في الحقيقة من أقول من أحلى ذكريات حياتك بإذن الله. والله يا إخوة، هذه الأمور التي تمر بها في حياتكم الدراسية ومع هذه الأمور الأشغال النافعة، هذه هي من أحلى مراحل الحياة التي تمر بها بإذن الله. وتتذكر هذا، وسوف تذكرون ما أقول لكم بإذن الله. نعم. طيب، لذلك أيها الإخوة أخلصوا النية واجتهدوا وخططوا وتشاوروا، ويكونوا واسع الصدر في تقبل الآراء وسماع رأي الآخرين وانتقاد الآخرين. يكون الإنسان رحب الصدر، نعم، ويتقبل انتقادات البناءة. هذه طبيعة المسلم، لأن الحكمة بضعة المسلم مهما وجدها أخذها. نعم. وأسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم جميعا لكل خير في الدنيا والآخرة، وأن يحفظنا من كل سوء ومكروه، وأن يرفع عنا هذه الجائحة بأمن وأمان، وأن نعود جميعا إلى حالة الطبيعية، نجتمع ونفرح ونمرح نتبادل الابتسامات الجميلة وإلقاء السلام. نحن في الحقيقة مشتاق إليكم أيها الإخوة، نشتاق إليكم، نشعر بشيء من الجفوة والجفاء في أنفسنا، ولكن مع وجودكم وأمامنا وأنتم ما شاء الله بين أيدينا ونحن كذا بين أيديكم، نجد فيه من الأخوة، من النفسية عجيبة في الحقيقة. ونحن نحزن في الحقيقة كوننا كل واحد في بيته في هذه المناطق مختلفة، ولكن قدر الله، فنحن إنما نخرج من القدر إلى القدر ونفر من القدر إلى القدر. بارك الله فيكم جميعا، صلى الله يعينكم ويوفقكم ويسددكم ويسهل أموركم، وأن يكتب لنا النجاح ولكم في الدنيا والآخرة. وجزاكم الله خيرا، ومبارك لأعضاء هيئة الطلبة الجديدة، وعلى رأسهم أريام رمضان وجميع منسوبيها. بارك الله فيكم جميعا، وشكرا للأستاذ عارفين على ما شاء الله على تواضعه وإتاحة فرصته مع شغله الكثير. نعم، بارك الله فيكم جميعا. وأختم كلماتي هذه بدعاء كفارة المجلس. سبحانك الله بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا على كلمته الطيبة، عسى الله أن ينفعنا بها في الدارين. البرنامج التالي وهو قراءة تقرير سنوي يلقيها أخونا الفاضل الدكتور مولانا إحسان كرئيس هيئة الطلبة بكلية الشافعي عام الخدمة 2020. Pemaparan laporan pertanggungjawaban BEM Sekolah Tinggi Dirasat Islamiyah Imam Syafi'i Masa Khidmah 2020 yang akan disampaikan oleh saudara kita Dr. Maulana Ihsan. Padanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. بعد شكرنا إلى الله تبارك وتعالى نشكر فضيلة الدكتور محمد عارفين كرئيس كمدير كلية الإمام الشافعي للدراسات الإسلامية. والثاني نشكر فضيلة الأستاذ الدكتور محمد الإحسان كرئيس إمادة شؤون الطلاب. وكذلك نشكر فضيلة الأستاذ أنس برهان الدين كرئيس إمادة شؤون أكاديمي بكلية الإمام الشافعي. ولا أنسى أشكر الإخوة اللجنة من هيئة الطلبة، وأشكر الحاضرين من فقه فوكس ومن حضر في هذه الفرصة. فلا أطيل الكلام إن شاء الله، وسأقرأ ما تيسر لي في هذه الليلة. Di antara program kerja yang terlaksana oleh BEM STI Imam Syafi'i Jember masa bakti 2019-2020. Yang pertama dari Kementerian Kepustakaan dengan program kerja Lomba Fahmul Kitab, Lomba Kata Mutiara, Review Kitab Pekanan, menyediakan kajian masyayikh dalam bentuk audio maupun video, kemudian menyediakan kitab dengan format PDF, membersihkan perpustakaan 2 pekan sekali, kemudian memberikan hadiah berupa matan bagi yang berhak mendapatkannya, kemudian mengadakan AC di maktabah, kemudian mengadakan lomba ranking 1 untuk program studi I'dad Lugawi, kemudian mengadakan seminar tentang kepenulisan ilmiah, mengadakan lomba esai atau artikel, melanjutkan klasifikasi kitab, dan melakukan lomba baca kitab. Kemudian dari Kementerian Olahraga, mereka telah mengadakan beberapa kegiatan, diantaranya mengadakan lomba di cabang olahraga futsal dan voli, kemudian mengadakan alat-alat olahraga, dan melakukan perbaikan lapangan STDI Imam Syafi'i Jember. Adapun dari Kementerian Luar Negeri, mereka mengadakan nomor terintegrasi untuk kepentingan eksternal, kemudian menjalin relasi antar kampus se-Jember, yang mana BEM STDI Imam Syafi'i Jember bergabung dalam yang pertama aliansi BEM se-Jember. Kemudian yang kedua, BEM STDI Imam Syafi'i juga bergabung dalam himpunan BEM pesantren se-Indonesia yang rutin mengadakan pertemuan baik di dalam ataupun di luar kota Jember. Kemudian menjalin dan mempererat hubungan dengan warga sekitar STDI Imam Syafi'i Jember, yaitu dengan mendatangi ketua RT, silaturahim dengan mereka, dan menjalin hubungan yang baik dengan masyarakat. Kemudian Kementerian Lingkungan Hidup melaksanakan kerja bakti mingguan, melaksanakan lomba kebersihan kamar, melakukan penertiban sendal, dan memperbaharui inventaris. Kemudian Kementerian Komunikasi dan Informasi membuat artikel bulanan dan tidak lupa untuk menempelkannya di mading STDI Imam Syafi'i Jember dan juga menguploadnya di akun-akun sosial BEM STDI Imam Syafi'i Jember. Kemudian yang kedua, mengadakan lomba tulis artikel. Selanjutnya Kementerian Ekonomi. Mereka bersikeras untuk menghidupkan keuangan BEM dengan mencari dana kas tambahan untuk BEM, kemudian mengadakan seminar tentang keuangan, akan tetapi qadarullah yang ini belum terlaksana. Kemudian membantu BEM ketika membutuhkan dana, ini masuk ke bagian yang pertama tadi. Kemudian Kementerian Dalam Negeri mengadakan rapat evaluasi setiap sebulan sekali, kemudian melengkapi inventaris ruang tamu, yang mana STDI memiliki ruang tamu VIP dan ruang tamu biasa, dan yang dipegang oleh Kementerian Dalam Negeri adalah ruang tamu yang ada posisinya di depan kantor BEM, seperti memperbaharui sarung dan bantal, memperbaharui alat kebersihan, menyediakan cemilan, dan sebagainya. Kemudian mengadakan piket harian bagi setiap anggota dan membuat tata tertib. Selanjutnya Kementerian Dakwah dan Taklim. Yang pertama mengadakan daurah taksiliyah fikih Syafi'i yang diisi oleh Syekh
Dr. Labib Najib hafizahullah taala. Kemudian yang kedua melaksanakan daurah ilmiah hadis yang diisi oleh Dr. Ziyad Al-Abadi hafizahullah taala. Kemudian Departemen Dakwah dan Ta'lim juga mengadakan seminar leadership yang diisi oleh Ketua BEM Pesantren se-Indonesia, Saudara Busro Abadin, dan pemateri kedua adalah Saudara Gifari Duyufur Rahman, mantan Presiden BEM STDIS tahun 2017-2018. Selanjutnya melakukan pelatihan bekam dan akupuntur, tetapi qadarullah juga ini tertunda, yang mana kita sudah mentargetkannya ada di bulan April. Ya, qadarullah tertunda. Kemudian selanjutnya musabaqah khitobah dan tablik akbar sifat sholat Nabi. Selanjutnya dari Kementerian Bahasa memperbaharui konten mading secara rutin. Kemudian yang kedua mengadakan perlombaan yang meliputi lomba terjemah sastra, lomba video kreatif berbahasa Arab, lomba ilqa terbaik, kemudian lomba khutbah berbahasa Arab. Kemudian membuat stempel logo Departemen Bahasa yang baru, mengadakan rapat evaluasi pada setiap 2 pekan sekali, menyusun mufrodat dan menempelkannya di asrama idat. Kemudian melengkapi inventaris Departemen Bahasa periode 2019-2020, menyusun buku saku mufrodat dan mewajibkan mahasiswa baru untuk membelinya, serta mengganti banner motivasi dengan desain yang baru. Tetapi juga ini belum sempat untuk dipasang karena qadarullah asrama sudah harus lockdown waktu itu. Selanjutnya dari Kementerian Sarana dan Prasarana, membersihkan dan menata gudang Sarpras, memperbaharui fasilitas kamar mandi, membeli peralatan yang dibutuhkan gudang dan kantor BEM, melakukan pengecekan rutin kelengkapan kamar mandi, mendata dan mengelola inventaris di gudang, melayani peminjaman barang inventaris bagi mahasiswa yang membutuhkan, merawat dan memperbaiki atau servis rutin motor BEM setiap bulannya, kemudian menambah fasilitas atau sarana penunjang kampus, seperti parkir sepeda dan jemuran kamar dan lain-lain. Dan perlu diketahui untuk parkir sepeda ini, Masya Allah, Alhamdulillah, yang sebelumnya sepeda mahasiswa itu carut marut ya, ada di mana-mana, Alhamdulillah, sekarang sudah kita fokuskan posisinya di satu tempat, berada di gedung ruang belajar 4, 5, dan 6. Dan total sekarang saat ini tersedia untuk 60 sepeda. Selanjutnya dari Kementerian Pertahanan. Pertahanan sekaligus sebagai Rijal Hisbah di STD Imam Syafi'i Jember, di mana tugas mereka mengingatkan mahasiswa dalam hal perkara yang sering dilalaikan, seperti sholat berjamaah terutama di waktu subuh, kemudian bekerja sama dengan ketua kamar dan dalam menciptakan suasana asrama yang aman dan nyaman, kemudian menertibkan mahasiswa saat ada acara yang bersifat wajib, ya. Kemudian menampung laporan permasalahan mahasiswa sebelum menyerahkannya ke bagian kemahasiswaan. Kemudian bekerjasama dengan divisi lain, terutama yang berkaitan dengan ketertiban mahasiswa, melakukan rapat evaluasi bersama ketua kamar dan rapat evaluasi besar. Demikian program kerja, di antara program kerja yang terlaksana oleh BEM Kabinet Pembangunan Masa Bakti 2019-2020. Dan selanjutnya pada kesempatan ini saya mewakili seluruh anggota BEM STD Imam Syafi'i Jember Kabinet Pembangunan, kami memohon maaf kepada seluruh rekan-rekan mahasiswa, kepada para staf, para dewan pengajar, para dosen yang berada di STD Imam Syafi'i Jember, jika selama masa bakti kami sangat banyak terjadi kekurangan dan kekhilafan yang kami lakukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala kekhilafan dan kealpaan kami, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan pemimpin baru BEM STDI Imam Syafi'i Jember dan seluruh jajarannya senantiasa diberi taufik dan kemudahan dalam segala pekerjaannya. Amin ya rabbal alamin. Hadza ma aqulu lakum wa jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan ala qiraatihi. Asallahu an yanfa'ana biha fid darain. Al-barnamij tali ya'ta'u dir'i tadhkari penghargaan simbolis.
Belum tanda tangan ya? بعدين فيما بعد نعطيك يا شتور ها Nah, موقع إن شاء الله رسمي لا إن شاء الله سيوزع إن شاء الله تعالى. بارك الله فيك. هذه ما شاء الله بارك الله زمن فيك. كورونا. ما شاء الله. فنأتي إلى برنامج التالي وهو تحويل منصب الرئيس القديم لرئيس الجديد. Serah terima jabatan pengurus lama ke pengurus baru. Allah. Baik, mungkin secara simbolis ya. يا أستاذنا هل نقرأ هذه الرسالة؟ Halo, يا أستاذ. أنا أقرأ كله. طيب كيف يا رئيس شاطر؟ ما يمكن قراءته. طيب ممكن simbolis. حتى الحاضرون يقرؤون لا بأس. طيب فنأتي إلى أستاذ برنامج أنس. التالي. Nanti Ustaz Anas Burhanuddin أين موجود؟ نعم. Ustaz Anas. فنأتي إلى برنامج التالي أيوة. وهو قراءة العهد العملي الذي سيرشده الأستاذ محمد نور إحسان ثم يتبعونه جل وزراء الجدد. Pembacaan ikrar yang akan dipandu oleh Ustadz Muhammad Nur Ihsan, kemudian diikuti oleh seluruh Kabinet BEM 2021. هل من فضلكم أن تقرأوا يا أستاذ أو كيف يا زيد؟ وين نعم. الآن هو؟ أرسله. ونرجو من جميع أعضاء هيئة الطلبة لعام 2021 أن يفتحوا الميكروفون. تفضل قد فتحت. طيب. Bismillahirrahmanirrahim. Serah terima jabatan BEM STD Imam Syafi'i Jember, ikrar jabatan. Dengan memohon rahmat Allah Ta'ala, kami sebagai anggota BEM STD Imam Syafi'i Jember terpilih untuk periode tahun 2021 berjanji. هل نتابعكم أولا؟ اقرأوا كل واحد منكم أمام هذا. طيب أو إن شاء الله أنا سأقرأ كلمات. يقرأه رئيس نيابة عن غيره يا أستاذ. يكتب أيوة به. خلاص يا الله اقرأ رئيس. نعم. Dengan memohon Rئيس rahmat الجديد. Allah Ta'ala, kami sebagai anggota BEM STD Imam Syafi'i Jember terpilih untuk periode tahun 2021 berjanji. 1. Ana harap setiap anggota BEM bisa mengikuti mulai dari nomor 1 ini. Senantiasa bersikap jujur.
adil disiplin, disiplin, tanggung jawab dan bekerja sama dalam mengemban tugas sebagai pengurus BEM STDI Imam Syafi'i Jember. Mohon untuk mengikuti bersama-sama ya. Senantiasa bersikap jujur, Bersikap jujur, adil disiplin, adil disiplin, tanggung jawab tanggung jawab dan bekerja sama dalam mengemban tugas tanggung jawab dan pengurus BEM STD Imam Syafi'i Jember. dalam mengemban tugas sebagai pengurus BEM STDI Imam Syafi'i Jember. 2. Dua, Senantiasa menjaga harkat, martabat, dan citra STD Imam Syafi'i Jember senantiasa menjaga harkat martabat martabat dan STDI Imam Syafi'i Jember dalam menjalankan kehidupan kampus maupun di masyarakat. dalam menjalankan kehidupan kampus maupun di masyarakat. 3. Tiga. Senantiasa menumbuhkan dan memupuk rasa kekeluargaan serta kebersamaan Senantiasa menumbuhkan dan memupuk rasa kekeluargaan serta kebersamaan dengan seluruh sivitas akademika STD Imam Syafi'i Jember dengan seluruh sivitas STDI Imam Syafi'i Jember serta berperan aktif dalam usaha mencerdaskan dan meningkatkan masyarakat STD Imam Syafi'i Jember. serta ikut berperan aktif dalam usaha mencerdaskan dan meningkatkan masyarakat STDI Imam Syafi'i Jember. 4. 4. Mematuhi anggaran dasar dan anggaran rumah tangga BEM STD Imam Syafi'i Jember Mematuhi anggaran dasar dan anggaran rumah tangga BEM STDI Imam Syafi'i Jember dalam menjalankan roda organisasi. dalam menjalankan roda organisasi. 5. Akan berpikir luas, berjuang keras, dan bekerja cerdas. akan berpikir luas, berjuang keras, dan bekerja cerdas dengan ikhlas untuk kemajuan BEM STD Imam Syafi'i Jember. dengan ikhlas untuk kemajuan BEM STDI Imam Syafi'i Jember. Demikian janji ini kami ikrarkan. Demikian janji ini kami ikrarkan. Semoga Allah Ta'ala meridhoi dan memberikan pertolongan kepada kami. Semoga Allah Ta'ala meridhai dan memberikan pertolongan kepada kami. Baik, barakallahu fikum. Syukran lakum jami'an. Barakallahu fikum. Jazakumullah khairan katsiran ala qiraatikum. Fanati ila barnamij tali wa huwa ta'rif bil wuzara'il judud. Pemaparan seluruh kabinet BEM STD Imam Syafi'i 2021. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Alhamdulillah wa natasharraf bi hudur al-asatidz al-kiram al-ustadz ad-doktor Muhammad Arifin hafizahullah taala wa kadzalika al-ustadz ad-doktor Muhammad Nur Ihsan hafizahullah taala wa kadzalika al-ustadz Anas Burhanuddin hafizahullah ta'ala. Wa kadzalika natasharraf bi hudur jami' al-mad'umin min ad-duyuf min jam'iyyati ulumil hadits wa kadzalika min jam'iyyati al-ahwal asy-syakhsiyah wa kadzalika min jam'iyyati rijal al-buhuth wa kadzalika min jam'iyyati rijal ad-da'wah. Fa nafrah bi hudur jami' al-musyarikin kadzalika alhamdulillah nastati' an naltaqi huna fi barnamij Zoom. Thumma wa bidayatan ashkurullah ta'ala ala kulli ni'am wa fadlih nastati' an nastami' fi hadhihi layla al-mubarakah. Thumma
أشكر لجميع الأساتذة الذين قد أرشدونا إلى سبيل الخير ولا يسأموا من نصيحتنا. ثم نريد أن نشكر لجميع الإخوة من هيئة الطلبة السابقة الذين قد علمونا طريقة تنظيم الهيئة، ندرس منهم ونستفيد منهم كثيرا. وأخيرا أشكر لجميع أصحابي في هيئة الطلبة للعام 2020 إلى العام 2021 الذين اختاروا بذل وقته وبذل طاقته لمصلحة جميع طلاب كلية الإمام الشافعي. فلا أنسى الأصحاب من الطلاب والأساتذة الذين أصيبوا بمرض وسقم، لعل الله يعافيهم ويرفع أمراضهم، آمين يا الله. فيا أيها الأحبة، في هذه الفرصة الطيبة أريد أن أبين بعض الأشياء. أولا ما يتعلق بهدف هيئة الطلبة في هذه المدة. فقد عرفنا أن هذا العام مختلف من العام أو من الأعمام الماضية. فالآن ندرس من بعد، ندرس عن بعد، فذلك لا نستطيع أن نجتمع في مكان واحد إلا عبر هذا البرنامج. فإن شاء الله تعالى في العام التالي 2021 نريد أن نركز في البرامج عن بعد. سنستخدم الإنترنت والشبكة الدولية كثيرا. فإن شاء الله لا نريد أن نقصر في هذا العمل. نعم، قد عرفنا أن لدينا قصور كثيرة في هذا الحال، لكن مع ذلك نريد أن نجتهد ونبذل ما استطعنا. فأريد أن أذكر نفسي وأصحابي في هيئة الطلبة للعام 2021 أن واجبنا هو العمل والاجتهاد، والحاصل بيد الله تعالى، فتوكلوا على الله. وقد عرفنا قال الله تعالى في كتابه الكريم: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فالله هو الذي يقدر، والله الذي أمرنا الاجتهاد والعمل. فالحاصل والأخير نوكل إلى الله تعالى. وكذلك أريد أن أقول للعام التالي إن شاء الله نريد أن نتعاون سويا مع كل منسوبي كلية الإمام الشافعي من قسم الطلاب، وكذلك من قسم الدراسة أو الأكاديمية، وكذلك من قسم المبلغ المالية. بارك الله فيكم أستاذ. ونريد أن نتعاون كذلك مع جميع الأصحاب من الطلاب. نعم، لذلك نقيم بعض
al-wizarah al-jadidah fi hayatil talabah wa ilman bi anna al-a'dha al-judud fi hayatil talabah nahsuluha bi tariqati jadidah wa su'bah fa al-a'dha al-judud la budda min al-ikhtibarat wa hiya min al-ikhtibar asy-syafawi wa kadzalika min al-ikhtibar at-tahriri. Walhamdulillah fatamma ikhtiyar jami' al-a'dha al-judud. Wal an urid an u'arif al-a'dha awalan bidayatan al-wuzara. Nah, pada kesempatan kali ini Ana ingin memperkenalkan dulu kepada rekan kami. Baik, Ana harap bagi nama yang dipanggil untuk membuka mic-nya dan memperkenalkan dirinya. Ana mulai dari diri Ana dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Ana Aryangga Ramadansyah. Ana hukum fillah. Ana berasal dari Bekasi. Sekarang Ana duduk di kuliah Prodi Ilmu Hadis semester 5 dan jabatan Ana adalah Presiden Mahasiswa. Mohon doa dan dukungannya dari teman-teman semua dan dari para asatizah. Barakallahu fikum. Selanjutnya pada akhuna Faiz Abdullah, silakan. Baik, mungkin ada masalah di jaringan ya. Ana saja memperkenalkan diri beliau. Faiz Abdullah. Faiz Abdullah. La'alan nantadir qalilan. Sanandur di partisipan. Faiz. Baik. Nah. Masmu Amla. Anifan. Masmu. Kana ala samit. Ana hukum fillah. Faiz Abdullah, ana min Cilegon Banten, wa ana qismi al-hadis mustawa al-khamis. Taib. Saya pun wakil presiden di kabinet BEM STDIS periode 2021. Insyaallah Wakil Presiden akan sama-sama dengan Presiden Mahasiswa untuk membantu mengkoordinir kementerian yang ada di bawahnya dan begitu pula dengan sekjenan atau sekretariat. Ya, baik. Selanjutnya kepada sekretaris pertama Muhammad Jaki Farhan, silakan untuk membuka mic-nya dan memperkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ana hukum fillah, nama ana Muhammad Jaki Farhansyah. Ana dari Bekasi. Sekarang status ana di kampus STD Imam Syafi'i sebagai mahasiswa semester 3 Prodi Akhwal Syahsiah. Pada BEM tahun periode 2020-2021 ana menjabat sebagai sekretaris. Jazakallahu khairan. Tentunya sekretaris ini akan fokus untuk memperbaiki administrasi di BEM dan menjalankan tentunya menjalankan administrasi dari menyurat dan proposal dan segala macamnya. Selanjutnya kepada sekretaris 2 sebagai tim yang membantu pertama itu Al-Akh Zola Harith. Silakan untuk membuka mic-nya dan perkenalkan dirinya. Ini udah dibuka ya. Tapi mungkin Ana perkenalkan saja Al-Akh Hanzul Haris. Ya, ini beliau Hanzul Haris berasal dari Lombok Timur dan sekarang duduk di semester pertama dari Prodi Ahwal Syahsiah. Ya, karena ini sejujurnya adalah pilihan
yang cukup darurat ya, karena kita sulit sekali menemukan teman-teman yang ingin menjadi sekretaris pada periode dari anggota periode sebelumnya, karena diutamakan para ini adalah dari anggota lama. Tapi insya Allah kita sekretaris 2, insya Allah kita percaya dengan Al-Akh Abdul Harith untuk mengemban amanah sekretaris 2. Baik, selanjutnya kepada bendahara 1 Al-Akh Fatur Rahman Hidayatul Hadi. Kepadanya dipersilahkan. Baik, sepertinya juga ada masalah di internet ya, karena memang sebagian teman-teman berada di wilayah agak jauh. Mungkin bisa dilihat fotonya Al-Akh Fatur Rahman. Ya, ini beliau Al-Akh Fatur Rahman berasal dari Pandeglang, Banten. Ya, sekarang beliau duduk di semester 3 dari Prodi Ilmu Ahwal Syakhsiyah. Dan insya Allah bertugas sebagai bendahara yang nanti insya Allah akan mengatur administrasi keuangan bersama dengan Puket Keuangan dari SD Imam Syafi'i. Karena dengan kondisi pandemi ini, sebagian besar keuangan akan diatur oleh Puket 2 Keuangan SD Imam Syafi'i Jember. Taib Barakallahu. Selanjutnya kita langsung masuk ke kementerian. Pertama, Kementerian Dakwah dan Ta'lim, Al-Akh Ronaldo Andiko. Kepadanya kami persilahkan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Nama ana Ronaldo Andiko. Ana berasal dari Riau. Ana sekarang duduk di Al-Khamis di Kismi Al-Ahwal Al-Syakhsiyah. Baik. Ana sekarang jabatannya adalah sebagai Menteri Dakwah dan Ta'lim. Baik, Barakallahu fikum kepada Akh. Bukan Menteri Agama ya. Baik. Selanjutnya adalah Kementerian Desa oleh Al-Akh Gilang Malcolm. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ana akhukum fillah Gilang Malcolm Habibi. Wal'an ana darisun fi qismi ulumil hadith fi mustawal khamis. Alhamdulillah. Faqadar Allah wa ma syafa'al annani ukhtirtu bihadzal mansibil kabir. فالله أسأل أن يعيننا بفضله في إنجاز هذه الأعمال الكبيرة. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gilang, welcome حبيبي. أنت حبيب يا حبيبي. Iya, Ustaz. Barakallahu fiik. ثم ننتقل إلى الوزير التالي وهو Wazir Al-Maktabah atau Kepustakaan. Kepada Akh Kusuma Walia silahkan buka mic dan memperkenalkan diri. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ana Kusuma Walia, asal dari Riau. Sekarang ana di Prodi Ahwal Syakhsiyah. Alhamdulillah sekarang semester 5. Dan untuk pengurusan BEM tahun ini, ana diamanahi sebagai Kementerian Perpustakaan. Ya, baik, Barakallahu fiik. Iman, kementerian ini sebenarnya kita coba kementerian yang bisa bekerja dengan perpustakaan itu
di Jember. Jadi nanti kita akan usahakan alam akan sampai kapan kita akan berusaha untuk mendigitalisasikan semua program-program yang selanjutnya Kementerian Komunikasi dan Informasi pada Al-Tarmizi Hardianto dipersilakan untuk memperkenalkan dirinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Nama ana Tarmizi Hardianto. Ana sekarang di Prodi Ahwal Syahsiyah semester 5. Sebelumnya adalah anggota BEM, anggota Kominfo, dan sekarang melanjutkan untuk menjadi ketua Menteri Kominfo. Ya, begitu. Baik, jazakallah. Bukan Menteri Pariwisata dan apa ya? Bukan ya? Ekonomi kreatif. Barakallahu fiik, masyaallah. Tarmizi. Masyaallah. Qabla an nakhtar hadhihi al-ikhtiyarat nuhawil an nadrus min al-jami'at al-wataniyah fi Indonesia. Walhamdulillah indi ashab ya Ustaz fi ba'dhi hadhihi al-jami'at wa as'aluhum kaifa al-hay'ah hunak wa taqsim al-amal. Selanjutnya Kementerian Ekonomi Kreatif. Ya, ini kreatif. Sandiaga. Masyaallah. Karena memang kita akan fokus kepada hal-hal yang sifatnya kreatif. Karena memang kita lihat di pandemi ini digital marketing bisa disebut tuh sangat marak ya, sangat marak. Ya. Di sini juga akan kita gali. Kita di sini sama-sama belajar ya. Tadi ada yang ingin Anda sampaikan juga sebenarnya mahma balagha ilmuna mahma balagha al-khibrat ladaina fi al-awqat as-sabiqah lakin al-hayah tamur wa tamshi wa ad-dirasa wa at-ta'allum sayakun limuddatil hayah ila mamatina. Ya. Jadi alhamdulillah Ana banyak sekali dapat rekan-rekan yang memang pengalaman dalam bidangnya masing-masing. Cuman yang Ana ingin ingatkan diri Ana sendiri khususnya dan kemudian teman-teman supaya tidak merasa ujub atau bangga diri dengan pengalaman dan jabatan yang pernah dahulu dijabat. Ya, karena memang namanya hidup ada pembelajaran sampai menjadi kita. Gitu. Kita akan terus selalu belajar, memperbaiki diri. Ekonomi kreatif, Al-Akh Asril Ilyas Dedi Pratama. Silakan untuk memperkenalkan. Bismillah, perkenalkan. Nama ana Asril Ilyas Dedi Pratama. Donasi dari Lampung, tepatnya Pringsewu. Ya, sekarang menjabat sebagai Menteri Ekonomi Kreatif dan yang sebelumnya jabatan saya adalah anggota dari Kementerian Dalam Negeri. Ya, sekian. Cocok di zaman pandemi, zaman ekonomi kreatif. Jadi, minta bersinergi dengan Sandiaga Uno, insya Allah ya. Kalau yang terakhir yaitu kaderisasi dan manajemen talenta ya. Akhuna Khosyi Zakwan Rofifi. Ini adalah salah satu kementerian yang baru kita buat. Walaupun sebenarnya beberapa kementerian lain yang ingin coba kita munculkan juga berkaca dari Universitas Top ya. Tapi secara perlahan kita ingin sedikit lebih dahulu. Kita mulai dari kaderisasi dan manajemen talenta terlebih dahulu. Dipersilakan untuk memperkenalkan diri. Akhuna Khosyi Zakwan Rofifi. Masya Allah.
تزودت ولا ايه؟ ما لا لا يا الله لا لا متى يا شيخ أنت قلت لماذا؟ متى؟ الإجازة. لا لما وجدت. تفضل تفضل يلا قرب نفسك بس. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Khoshi Zakwan Rofifi dan saya orang di ilmu hadis semester 5 dan saya alhamdulillah ditunjuk oleh Bapak Arifda sebagai Menteri Administrasi dan Manajemen Pemerintah. Jazakumullah khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Baik. Jadi kementerian ini, Kaderisasi dan Manajemen Pemerintah, akan berfokus pada hal kaderisasi ya, kaderisasi para mahasiswa, karena dibuatnya kementerian ini dimulai dari keprihatinan. Jadi kalau saya melihat kebanyakan organisasi yang ada di SD itu biasanya atau sebagian pengurusnya adalah orang yang sama begitu. Misalnya kita bisa melihat pada Hima Fokus atau Hima Fakih, lalu juga UKM Rijal Dakwah atau Rijal Riset, biasanya hanyalah orang yang sama. Bisa jadi satu orang itu memiliki 2 jabatan pada 2 organisasi yang berbeda, atau bahkan 3 ya. Nah, karena itu kita ingin dari Kementerian Kaderisasi dan Manajemen Talenta ini yang akan dikomandoi oleh Al-Akh Khoshi Zakwan Rofifi untuk fokus dan mempropagandakan bahwa organisasi itu adalah kegiatan yang sangat bermanfaat untuk masa depan seorang mahasiswa. Kita ingin dengan wasilah kementerian ini, mahasiswa bisa lebih memahami pentingnya untuk mengikuti kegiatan non-akademik di STD Imam Syafi'i. Dan juga tentunya setelah itu kita ingin menemukan talenta-talenta ya. Jadi terkadang ada orang yang talentanya belum ia munculkan karena tidak diberikan wadah atau kesempatan. Atau bahkan ada juga mahasiswa yang tidak mengetahui ya, atau tidak sadar atas talenta yang miliki ya. Nah, ini yang kita ingin fokuskan dalam kementerian ini. Gitu. Baik, lalu yang terakhir adalah Biro Desain Komunikasi Visual. Dipersilakan untuk memperkenalkan dirinya. Taib, sepertinya Al-Akh Muhammad Al-Fatah memiliki kesulitannya karena beliau bilang ke saya sedang berada di pedesaan gitu, jadi agak sulit. Mungkin Anda akan tampilkan fotonya saja. Ini sama Manur Zaman, ada Manur Zaman, masya Allah. Ada ya Ustaz. Nah, Ya, huwa Allah. Muhammad Al-Fatah, wa huwa min Riau kadzalika. Nah. Wal an wa yadrus fi qismi al-ahwal asy-syakhsiyah al-mustawa al-khamis. Dan wa mansibuhu wa wazir ismi atas min ya, atau kita. Jadi kenal juga BEM yang ada di UI ya, dan alhamdulillah kita ada kenalan bertanya والله ما نسمع الصوت. هل إزعاج شوية ممكن شبكة عندكم antara kementerian atau departemen misalnya untuk ukarir hal مسموع الآن يا أستاذ؟ الآن واضح. من قبل مو واضح. طيب تفضل. Jadi kenapa kita bedakan antara kementerian dan biro? Ya, kita coba pelajari dari kenalan yang ada di UI, karena di sana dibedakan antara departemen atau kementerian dengan biro. Ya, jadi tugas biro itu
disebut olehnya bahwa Biro sebagai badan yang menunjang kegiatan kementerian-kementerian yang lain. Ya, jadi di sini Ana lihat desain komunikasi visual sangat diperlukan dalam BEM STD Imam Syafi'i, terutama dalam masa pandemi. Segala sesuatu dilakukan secara online, sehingga kita perlu mengemas kegiatan dan juga informasi dengan sebaik-baiknya. Tentunya hal itu butuh kepada orang-orang yang memiliki kemampuan dalam bidang desain dan visual. Ya. Di sini mencakup seperti desain grafik, lalu video editing, ya, lalu kita akan coba rekrut orang-orang yang ingin belajar dan memang sudah punya wawasan dasar tentang seperti 3D desain, ya, dan semisalnya yang masuk ke bab desain komunikasi visual. Ya. Taib, jazakumullah khairan ala al-musyarikin. Dan sekarang Ana ingin perkenalkan atau minimal Ana ingin menunjukkan nama-nama para anggota yang lain. Karena alhamdulillah teman-teman yang lain tidak ikut hadir dari sini. Walaupun qadarullah afal, nama-nama ini belum sempat kita tentukan. Kita belum tayin mereka akan berada di kementerian mana. Baik, ada anggota lama di sini yang berjumlah 10 orang ya. Ada berjumlah 10 orang. Nanti akan kita bagi ke beberapa kementerian dan biro yang ada. Lalu di sini ada anggota baru di semester 1, baik dari prodi awal syakhsiyah dan juga ilmu hadis, berjumlah 17 orang. Ya, berjumlah 17 orang. Dan ini seperti yang tadi Ana sebelum ini Ana sebutkan, bahwa anggota baru ini menempuh beberapa proses yang tidak mudah. Pada awalnya ada sekitar 31 orang yang mendaftar untuk menjadi bagian dari BEM, tapi setelah proses pertama yaitu ujian tulis, ya, sebagian mereka ada yang tidak mengikuti ujian tersebut dan sebagian mereka ada yang kurang direkomendasikan begitu. Lalu setelah ujian tulis kita adakan ujian wawancara. Para menteri, alhamdulillah jazakumullah khairan, kami ucapkan kepada para menteri di BEM periode 2020 yang telah membantu kita untuk mewawancarai para anggota baru. Ya. Dari sekitar 20-an peserta, akhirnya kita dapati yang direkomendasikan untuk diterima dan yang tidak direkomendasikan. Ya, dan totalnya berjumlah 17 orang ya. Oh ya, Afwan, di sini semuanya bukan dari semester 1, ada juga kita berikan kesempatan pada semester 3 ya. Dari awal syakhsiyah dan prodi ilmu hadis. Taib, hada minni. Jazakumullah khairan ala husni ihtimaikum wa ihtimamikum. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Masyaallah. Muwaffaqun. Amin. Jazakumullah khairan ala qiraatihi. Asallahu yanfa'ana biha fid darain. البرنامج التالي وهو الاختتام. فأنا محمد الرافع يحيى كرئيس الجلسة أعتذركم على جميع الأخطاء. أسأل الله أن يجعلنا من الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نقرأ كفارة المجلس. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بارك الله فيكم. وفقكم الله يا شباب. نعم، بارك الله فيكم جميعا. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. سررنا بهذه ما شاء بعد الله هذا عندنا طيبة. نعم، تفضل. وبعد هذا عندنا إعطاء الجائزة المقابلة. هل إلى الأساتذة الفضلاء نسمح لكم بالخروج من هذه القاعة الزوم وللطلاب كذلك لمن شاء. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفقكم الله جميعا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. شكرا يا أخ Cartur. بارك الله فيك. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antum khairan. Antum tambah ganteng aja sekarang, masya Allah ini. Beda ya. Dulu penjabat sebelum nikah ya, sekarang setelah
Masya Allah, tambah. Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Barakallahu fikum. Baik, wafakumullah. Astaudiakumullah. Tidak tadhi'u wadai'uhu. Narakum insyaallah. Naam. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masuk ke acara yang terakhir, yaitu door prize. Nah, jadi sistematis door prize pada malam hari ini adalah menjawab pertanyaan. Ada 4 hadiah yang akan dibagikan. Yang bisa menjawab, maka hendaklah dia memencet tombol raise hand, dan yang paling cepat insya Allah kita akan pilih untuk diberikan kesempatan untuk menjawab. Nah, sebelumnya semuanya naam boleh, naam. Tapi anak nggak bisa raise hand nih. Naam. Pertanyaan pertama. Sebutkan satu kaidah penting yang diberikan oleh Ustadz Arifin Badri dalam nasihat beliau. Kaidah dalam menjadi pemimpin. Nah, ya, kita lihat ada Khoshi. Nah, kepada saudara Khoshi, dipersilahkan untuk membuka mikrofon. Saudara Khoshi. Sebentar, perlu bantuan dari panitia. Ayo. Afan lah. Bahwa maslahat jami' muqaddamun ala